Si Jonaha di bagasan labbe. Dung salpu sabulan, dung namajalo panulai si Jonaha si raja balimbingan. Roma musep pagtunggu imadatu paksa niojung sian huta padang manusar. Lau magtunggu singirna tu si Jonaha kodangna 1.000 ringgit utang juji doi. Dung sahat halak datu paksa niojung tu halak tu hutan ni si Jonaha hudur manasida di sopo ni si Jonaha. Di sukun si Jonaha manasida naroi. Ale raja nami datu paksa niojung nungaro hamu tu hutan namion. Badia mana niula ni rajai ubay naro. Olo tutu Jonaha uben naro peau tu hutamon. Namak tunggu mahami tuho. Singihu diho 1.000 ringgit. Dina pagtunggui. Situng doi adong singirmu diau ale raja nami. Nasoada do krope nasoada do pe gagar hudiho. Ni nasi Jonaha mandok tu datu paksa niojung. Ikon gagaronmu doi utang mi diau maksogot Jonaha. Nuaing pe suruh panilopa dihami si panganon songoni dohot maksogot di napak tunggui. Disuruh si Jonaha matutu na mangalopa di paktunggui dohot akka donganna. Dung masak di pion mana sida tu bagas asamangan. Dung sun mangan dung abe bongin ba modom mana sida. Maksogot nai dung torang ari dibuat si Jonaha majurut sakai do balga ni jurut na binuat nai di pio mata nai siap tu bagas. Saat ro di bagas mangan mana sida. Dong sun na mangani makata mana sida. Didok si Jonaha ma. Pirma to dimuna ale raja nami. Tagot tu si panganon naso sadiaon. Tagot tu si panganon naso sadiai. Dada nama kolit au da raja nami. Datu paksa ni ojo. Uhum di si parutang niat da raja nami. Sanggar na pot-pot yan. Parasaran ni si isa-isa. Binuat jurut nian asarong panganon ni pagtunggu si dadian mai-maima. Ipe raja nami. Paima ma jolo singgir mi nanggo apala 2 tahun nari hugagar penguse. Anggo tunganon nimu rade raja nami ikon gararokku utang mi diho utaki diho ba dangadong dope lehonokku diho. Mulak mahamu da jolo anon. Tunggu 5 jolo ohamuna di nasi Jonaha. Jadi dialusi datu paksa niojung mas Jonaha di dogma. Alanunga di baik kohami mangat jukut ale Jonaha. Tuk mai di dok ham pangobuni di singgirhi. Kabe sudat ma gagaronmu utang media tuau. Molo sowadong gagarna hona ma ba anon nami. Dungi ni nasi Jonaha ma. Boti doi da raja nami. Datu paksa niojung. Ia uhum nio putta nian di pagutangan di paksingiron ia ropak tunggu tu iba molo binuat juhu panganonna asa siat ma iba nian madalihon tu utang niba asa bolas adong tiki niba banga lului na lau panggaragna iaon iaon anggo hubege hatami rajanami datu paksa ni ojung da naso bolas beau manga lului garana agia tung 3 bulan on. Olo doa marian mabuat juhut panganon muna lau pagi singgirmi. Tung 11 BHP juhut madalion hutang niba. Ia molo saibuanan muna ma au ninmu gajanami babeta mahita alai botoma na dang manggate au magdalan ai eangot do patu. Ima didok si Jonaha tu pagtunggui. Dang pola diai ale Jonaha. Molo naso mangate ho nimu magdalan ba usuk kami pe ho di dalani lo mabuat tu hutanami. Nina datu pasa ni ujung pandok tu si Jonaha. Tungi kosongoni nama huwa rajanami. Dang bolas jualmu na didokmu beha baenoku ni nasi Jonaha. Dung sun nasida nama katai mijok mada sida siap bagas lao bema nasida tu sopo. Dung sa di sopo nasida. Di pio si Jonaha ma isini hutai anak lahi ganup ripe. Tung ganup isini hutai ko tu sopoi didok si Jonaha ma. Boti mai ale akamang hita na sa hutaon. Ise do siak kamu na olo sikat tu undang dibuan pagutangokon au sian hutaon. Jadi dia lusi isini hutai ma. Dangadong hami na mangate ale raja nami lau manawani ho. Puasa ma tawanon nami ho
sude hami utaon olo do manggaru tamihian au na adong bainok kami. Dungi Roma patunggui datu paksa ni ojung anggo so adong do hamu hutaon na olo taon ni si jonahon. Ba jalo hamu ma uang tadi pabuan na upuan paningiraku ima si jonaha sian utamu naon songoni ma hudok sau ma ditinggal no patunggui uang na satali dia peon di atas ni kalapang dungi di dok ma beta mahita ale jonaha dang bola sau magdalan ale janami di nasi jonaha tu patunggui ba molos somangate ho magdalan jonaha husung hami nama ho ni nadatu paksa ni ojung. Dungi di alap dongan di sipak tunggui ma hodong di bagot tu balian di huta di bak musema hau bain usung-usung ni si jonaha dung sahat ho di huta labbe do usung-usungi di labbe hon mas jonaha di bahin muse usung-usung dikan atas ni labbe-labbe dungi di raut mamomos di parade mana poso ni datu paksa ni ojung dua halak lau mangalajja si jonaha tu kobas na sida di pajung mas jonaha sia sopo di piyakon ma jolo si jonahai di halaman di usungan dungi mijog ma inani si jonaha sia bagas tutongan di halaman mangadung ma inani si jonahai di tong halaman di dok ma dia donai pahulan ni juji marelang ma ale jonaha juji marelang duai pahulan ni juji mima di buan deba sian huta isang-isang ni huting ni sapeo tu hakbangan talu tanganmu bercuci peyak damang di halaman ya satu dibuat deba ale jonaha soada do namang gia satu ngadalan magopo ma songonon ale amang tadi konon tongan ni halaman pagmiaman so hagagaran utangi soada sinamuk di tangan songoni madamang dungi makuling mas jonaha di usungani pirma to di malinang udah ko tangis angko naso tu garis nihan angko so tu garis hiat do dipanggil to di aleinang dang ulo iba tu garis songonima di dok si jonaha tu inanai nasai tangis di tongan ni halaman dungi dilajana poso ni datu paksa ni ojongi mas jonaha di paruang masian huta ni balian saidat dadi nasida mah magdalan dong daun nasida na magdalani nunga tutu dau huta ni si jonaha di tadikon di lau si nasida magugung di lau si muse magugapito topu ma di bege nasida ringgarung maglangak di harangani tuk jauwot do dau ni ringgarung na maglangaki sian datu paksa ni ojung do akka doangan na mangalaja si jonahai mati ho tu si ringgarung ia dung dapot taliku peho tagaw ma panganok ko busuk ko tu si beha ma painok ku mangalapo songonon ma iba nunga dilapihon pagutangan niba dinas jonaha hu dibege datu paksa ni ojung dungi dibege datu paksa ni ojung ma dopat di si jonaha jala didok ma ayaha do didok horak king ale jonaha songona hurang takas do bege hurang takas panangian ni pinggol hunak king di hatam nodeng tadi jogok kudaba kajanami dapotan HP sotakala pau dibain ni labehon muna onau ninas jonaha ba moro na dapot tadi jogong mu doi tutu ale jonaha ubay na maglang aging garungi bayi hami na mangalap bea di goam inaga tu paksa ni ojong molosongoni na une di dok goham ale kajanami pa alap hamu mane asa tutungi hamu di dalanon ay magroting do hamu asa tabagara api di dugun ni alamanon ni nasionaha madok tu datu paksa ni ojong ay sadia daw di dok ham jonaha siadalanon talim na dapotani asa uboto hami tak putopotan nami dinada tu paksa ni ojong anggo daon ado sinukunmu ale raja nami batari paguga pitu tari pagugung pitu batari gugung pitu dungi cupak kamu nama ringgarung na dapot tali jokoki luhut nama hamu lau asa hato cupak kamu anon ringgarungi ninas jonaha
Nung atung denggan na didokmi tutu alejo naha ni naga atu paksa ni ujung. Atehe tatinggal mas Jonahon di tonga dalanon ni nadongan ni pagtunggui manukun. Pos mahwata ba ni nada tu paksa ni ujung. Dan natagaon maluai si Jonahai. Dungi lau mana sida sasude tu harangani lau mangalului ringgaung na marlangaki. Ditinggal ho si Jonaha diusungan di tonga dalani. Saya ditus-tusi na sida na saudarani mah ringgarung na makuwaron na hodar nai makaruang na hodar nai mah batu ni hamijon ay ala ni idaw bay na marlanga iba na makawarossa. Saya ditulisi na sida maringgarungi nung atung masailoja na sida hape suadong Jepang na niluluan. Dungi mamols masigarjo-garjo sian huta dolok pagaruan di bolus madalan hapehan ni si Jonahai. Di ida sigarjo-garjo matutu di tongat dalani si Jonaha diusungan. Jadi di lau si sigarjo-garjo mas Jonaha na nilapioni. Jadi makuling mas Jonaha nin nama madok sigarjo-garjo. Olai puasa mamanigaw lausan muau. Sian huta dia do ho. Walion ma diau na pukan milai. Atupi ma jolo diau asa upangan. Dungi diatu bisikar jogarjo mana pukan pinangilo ni si Jonahai. Dungi diliau ma tu ibana. Dung dipangan si Jonaha na pukani disukun ma. Isi dogoak mu dalai. Sigar jogarjo dogoak mu dalai. Nina dongan nai mangalusi. Iya ho isi dogoak mu. Si Jonaha dogoak hu dabalai nina si Jonaha. Ai biasa ma ho tu usungan Jonaha. Jala dilabeoko songoni wida. Tu dia do laon nama pakoi ni nasi garjo-garjo mandukun. Nama ngalap na dapot taliku do halak da tulang. Tu kuga adui sama langak-langak do hubege hami naki ringgarung na dapot taliki ni nasi Jonaha. Ai biasa maho tu usungan di bayan tulang mi ale Jonaha ni nasi garjo-garjo mandukun. Jadi di alusi si Jonaha maibana nin nama ubahin na dihusung halak da tulangi daba lai garjo-garjo dibayin na soolo doau tak pangir dohot boru ni da tulangi. Jadi dipaksaun da tulangi ma didok ma molotung ma delepe ho Jonaha walap asau pangir ho bodagi dohot boru ki ba molo soolo ho magdalan ba usung nama ho Jonaha asal masau to domu mangar bodagi dohot boru ki. Ima didok da tulangi dalai asa tungu tang so tak jua doni na nianon na niusung na onau dalai ninna si Jonaha laos di paula songo na habot kohana. Olo songo ni do pangalahona alelai Jonaha ia au matu bogu ni tulangmi ninna si garjo-garjo. Na uli balai baho matutu dipanggil da tulang bodari dohot bogu nai tanggal ma au sian usunganon. Ho masikat tu usunganon ninna si Jonaha bandok tu si garjo-garjo. Nunga tu dengga ni tutu lai Jonaha ninna si garjo-garjo. Dungi di palua si garjo-garjo masih Jonaha sian usungani masuk ba tu usungani si garjo-garjo gatina. Di kauti si Jonaha maibana momos di bagas labei. Lau maholai garjo-garjo tu tanami ho magarang ni utaku si RM1.000 di datu paksa ni ojung. Ninna si Jonaha bandok tu si garjo-garjo. Anggo songo nido balai Jonaha palua mau sian usunganon ninna si garjo-garjo. Di sima hoba ninna si Jonaha. Nunga ho ape sapok nipi na sapok nipi au nantiu nipi lao ma au. Dungi mula mas Jonaha tu huta nasida. Dung sahat di huta. Las magwani inani si Jonaha isukun manak nai. Ise do amang manggaru utangmi ubay na bolas damang mula tu bagas tahun. Adong lai ku nama goa garjo-garjo. Ibana don wain di usungani sibat ni utaku si RM1.000 ninnas Jonaha. Nunga dengga ni tutut damang ninna inna ni Jonaha. Dungi goma datu pasa ni ujung sian harangan na mangalui rigarung na marlangaki. Na paoto-oto doho hape si Jonaha dihami. Dina datu pasa ni ujung tuna diusungan nai. Jadi makuling masih garjo-garjo sian usungani. Adega janami nungalau si Jonaha mulak tu hutana au nama gatina di usunganon ale anggo manghiutot padokna
naso olo do si Jonaha tagpangi po dari dohok borumuna. Anggo au gaja nami ringkas tu aku tagpangi po dari di borumuna nina si garjo mandok tu datu paksa ni ujung. Nin isi magkuakmu dina datu paksa ni ujung si garjo do guaku gaja nami nina mangalusi. Molosongo nido baho matutu sibat di singihu si 1.000 ringgiti aina dipalua hodo si Jonaha daho nama si sapok nipi ale garjo nina datu paksa ni ujung. Beau bain daba gaja nami huap bang dang na paoto si Jonaha diau anggo nina naso olo do ibana magdalan lao takpangi budari tubo gumuna na diusuk hamu ibana siat bagas na sida dina si garjo na paoto do diho nina datu paksa ni ujung. Dugi diusung na sida masih garjoi jala saat mana sida go di huta dolok pagaruan. Jadi dibuan maibana tu sopo bolon disi maibana di biakon. Maksogot nai Roma tulang ni si garjo ima gaja maksoba dolok sian huta sidipuan. Hudun maibana di sopo ni datu paksa ni ojong. Ro hamu tu huta namion ada gaja nami. Gaja maksoba dolok dia do na niulamuna ni datu paksa ni ojong mandukun nagoi. Umenago au gaja nami tu huta na hubegedo bagi tani bereko si garjo-garjoon di beangan di beko. Asa ahau gua utang na ubay na pola di biak korko ibana. Ni nagaja maksud badolok tu datu paksan ni ojong. Olo ba gaja nami gaja maksud badolok umay na hubeyak ko peberem si garjo-garjoon na dipalua ibana do si Jonaha siya nusung si garjo-garjoon tu dirina tu sungani. Ido ubay na hudok nasapok ni pido si garjo-garjoon dapok di paoto-oto si Jonaha. Au pe tung loja si tutudo di bay si Jonaha lang garung dina daw sian dalan hapean ni si Jonaha ina tuari bari do si Jonaha ma na dapok tali jogong na do nin narigarung na maklangaki. Jadi lao mahami tu kaharangani mangadangi manang didia rigarungi hape suadong jupak kami. Jadi mulak mahami tu dalani hape nunga dipalua si garjo si Jonaha nunga lao mulak tu hutana ibana ma soluk ni usungani huda potami. Ope ade gaja nami gaja maksud badolok ahama dosaku alau bai tu beanga si garjo-garjoon alai huruf pesongoni molo berem masih garjo-garjoon alak manis Jonaha asa ibana hubeyakon asa malua si garjo-garjoon ina datu paksa ni ojong mandok tu gaja maksud badolok. Molo songoni do pangalaho na gaja nami tungoto ni si garjo-garjo oddo tutu ubahena tu beangan ibana dina tulang nai gaja maksud badolok. Jadi gagak tulang nai ma utang ni si garjo ima si 1.000 ringgiti. Jadi di palua masih garjo siang beangan di datu paksa ni ojong na di huta dolok pagaruan. Dungi diharahon berena hi tu huta dolok sidipuan. Duk sahat nasida tu huta nasida masuk mana nasida tu bagas dungi hudul mana nasida di atas lagi tiar. Dipajujukkon mapadi rumah toddi tu si majujung ni si garjo berenai. Di rumah do toddi ni berekon si garjo-garjoon. Ni natulang na gaja maksud badolok. Dungi dipangan madek kesaur di atas ni idahan upa-upa ni toddi ni berenai. Ia torang maari maksudok nai ditulang masada hogbo di tongan ni alaman. Dungi disahe ma hogboi di pabuani tu bagas asa ni masak majuhut hogboi. Dungi masak musim maidahan di piona poso ni si gaja maksud badolok masude isin hutai lau mangan tu bagas ni gajai. Tung magbungu sude halak na pinioi ro di bagas mangan nasida maropan juhut hogbo. Jadi dungsun nasida na mangani marata maraja maksud badolok di dokma hamu aliak kamang ia dot hata ni si panganon naung pinangan muda idahan haroan do juhut hogbo do jut haroan doi si titi siopa ma aliak kamang kolang-kolang pangarau na so sadia pe na pinatupai sai kodang ma pinasuna. Odo
alau bahen na pinio hamu alayakamang ia berekon si gagjo-gagjoon naupalua do sian beyangan ni halak datu paksa ni ojong na di huta ni dorok pagaruan jadi hubuan matuson ot pe alayakamang nama haruan berekon maau ubay na tagpiyo hamu sude tu bagasta na magtuaon dungi maghatama akan na pinio didok ma olo tutu gaja nami nunga butok kami mangan di dahan alas maglompat juhut harawan iberem si gagjo-gagjo ma hape idahan nalasi do juhut hoguna tabui nauli mai tutu ale gaja nami on ma dohonon nami bagot na makalto ma gaja nami na tubuh di gobean horas hami na manganon goma sikat ni di hamu na mangaleon dungi mijug bema na sida siat bagas lahi-lahi rot bogu-bogu mulak bema tu agasna sapo mapitubongin dung magharawani raja maksud padolok di palu mana posoni rajai mating-ting di tonga ni alaman di dokma ting-ting ale di hita na tahun di dok rajai raja maksud padolok asa sude nasa lahi-lahi na mangate maniop si jata magpungutuson asa lau ita di dok rajai magtaban tu hutan isyonaha maksogot nai dung torang hari magpungu manasa lahi-lahi isini hutai maksibuan hujug nabe nasida masibuan budil nabe masigarup puiso nabe dungi bohat na nasida 400 halak tokop nasida na lau maktabani tu hutan isyonaha dung pungu nasida dibuat madua horbo disahe ma bahen hotas nasida na lau maktabani bohat ma nasida masibuan palias nabe dung sat akka paktabani rodi balian hadang ni hutani sionaha tolema mambahen hubu nasida dung ganup naroi mambahen hubu nabe kutung madongan sa hutani sionaha di dok nasida ma behana maon alejo naha paktaban nunga di balian ni huta nunga masih bahen hubu nabe jala masih togop do nasida hape hami dongan sa hutamon danga dong na boto koga dungi dia dusi sijunaha manasida dongan sautanai dia mado honoku alea kamang ayaupe dangadong na huboto na putopag musuon manang na dopak huta dia atong molos songoni jopon mane katami tubalian alejo naha asa binoto manang aha do na masaon ninadongan sautan ni sionahai mol huruk hatakonan non tubalian alea kamang na masibodilan nama bado honon ni hutaon ma au anon na mangalo tubalian atong moloi do didok kamu bahu juap pun pehatakon asa taalo masih bodilan molo adong mah na mate isini hutaon bahu abul molo adong na mabugang bahu tawag inasionaha madok tudongan na sahutai molo nunga didok kosong oni jonahan dauli mai tutu mangalo mahita anon tubalian inadongan sahutanai dungi lau maruak si jonaha tubalian ni hutai tu bagas ni pari dungi didok si jonaha ma ale raja maksob badolok paboma tu hami tu aha do nanjulamuna ubaen narohamu tu bagas utakon dungi diaului si raja maksob badolok mas jonaha didok ma narodo hami maktaban hutamon ay nasa uhum do uhummu hodo pahutang habe gawe bereko si garjo-garjo tu beyangan di bain datu paksa ni ujung asa garang-garang lautan masih garjo-garjoon na binahin mi gabir di tongad dalan tung tumibang naso utang si garjo-garjon manggarang naso pinangan ima alano bain na roami tuson lau maktaban hutamon alejo naha dungi dialui sisionaha ma hatan dirajai songonod doi ale raja maksud badolok tu beyangan pe si garjo-garjo balomo ni rohana doi ubain di beyak kot halak ubain na hudok songoni ale raja nami nunga dida si garjo-garjo awat nunga dida si garjo-garjo awat tong diusung deba jala di pihak kon di tongad dalan asau ala hudok do naso olo do ala hudok do naso olo au di bogu ni tulang ubain na tu usungan au bago iba na di dokma asa iba na gatik kutusungani malua mau tutu ia di rohama jolo raja maksud badolok adong do na ulo gatim unang mate ho dalas roham disi
olo si gajo tu usungan badalas waku di dokoham at adong iba nagatikku malua au dalas waku au naso olo si gajo au naso olo si gajo tu usungan bolo naso lomo niko hana doi naga begatikku ibana ba au mataluan non masih bodilan alai molo naso olo lo si gajo tu usungan gai begatikku au gai malua ba au ma morang andon masih bodilan homa taluan non ale gaja makso badolok sadanai sadamai sinabulhu paduaon pa polukku pada tanian di hita nasada saksion na ginatuk kotogu ni natogu na ginatung pusu-pusu na ni juhut na sudat mangolu na saut mate dangadong nian so idohonon balga manang sidohonon met siatak bodat doloki di balik ni panabungan colo topo-topo nian baen padatai nunga mago pagohoman iaon manigo goho bakta batuhu tawon masih bon hujung nabe hamuna masih bon bodi nabe sojolo adong ho gotu au dabu hagungguan molodang songoni binai ni padatai jolo ni dabu hagungguan dangadong si dohonon manang di utang garagon manang di sing si tungguon unang maho olo unang maho talu anon masih bodilan ale gaja makso badolok ale anggo songon na hudoki do tutu binai ni hadata tung di hadu pao ko nama badatai ho mataru pa adon bahubain masih bodilan au ma monang ima didok si jonaha na makatai dungi tole mana sida masih bodilan masih puhudan maparangan ni raja makso badolok do panggisi ni huta di si jonaha pitu wari pitu bongin na sida na masih bodilani dungi mate ma pitu halak parangan ni raja makso badolok mate hona bodil pitu halak na hona bodil siap parangan ni si jonaha alai holan tagutul dungi diusung nungan ni raja makso badolok maparangan nana matei tu huta dolok silimpuan dung saat nasida go di halaman dung saat go nasida di halaman di sation mana matei tu losung pitu na matei pitu losung sadian na di bain pitu satung ni pisang di kana di paojak satungi di losung na pitui ganup satungi di paojak sadabe tu losungi dungi manang na piga bodin na binuan na sida tu paporangani ganuk mai diisi jadi sahali magdugup mai bain makuling mamudil satung na dilosungi molodopak ruak do gana-gana satungi imata dan na olo maktubol do na matei alai molodopak bagasan huta do gana-gana satungi dung dibodil baima tadana na so olo maktubol do na matei anggo satung gana-gana panikkan ni parangan ni halak raja maksoba adoloki sada pe dangadong na mangeak holan na dopak bagasan huta do sude dungi ditano mana matei tubona ni hadang nabe diduri matanoman ni na matei dohot latiung dibahen mas sokdam sadabe dipangom-ngom tampahat di sokdami tu pamangan ni na matei ia makuling do sokdami bongin nai diulus na matei diulus na matei di bege datu digorai manang di bege suti imata dana na olo maktubo do na matei anggo so adong do olo makuling sokdami bongin nai diulus na matei di bege datui manang di bege suhuti imata dana na so olo bei maktubo na matei anggo sokdami na matei ni hal agaja makso badolok dangadong na olo makuling dungadong tolu pogin sai di paima hape sai so adong makuling sokdami makuling madongan sahuta ni raja makso badolok ni nama dangadong be na olo maktubo akan nama tei gale raja nami ni dangdang nama koraon dungi manganjuk pele-pele madongan sahuta ni jonaha hogbo sada di pangan nasida bait pele-pele dungi jupang maari na ulii tongon ma di bulan na denggan magharuan manasida ditulang mahogbo sada di tonga laman pan haruan nasida pabuan nang mamunu nasida dungi disahe mahogboi dung disahe dilior bema upa-upa ni halak cuhuti dilior masoi upa-upa ni ulu barang dilior sigilangi
dohot patarok Tuhan, dohot panawaran, dohot hukum ubadatu, dilehot paksanggulan tu anak boru dihutai, dileo mana magingi tu paksinabul, dileo nina hati-hati upa sipio batuan di bagasan huta, dileo dua rusu upa ni sisu agbangan ganuk bodari ganuk manogot, dileo lapan ni hogboi upa mangalapa. Dilion maais ni hogboi sabariba upa ni pamikang, sabariba nari upa orong. Dongi dilion botohon ni hogboi upa manggogdangi, jala dilion maagu-agu ni hogboi upa maksaguni. Dungi magodangi mana sida di alamani, manotori masude sialau musuh, manotori masuhut, manotori maulubalang, manotori manang datu. Dilion suhuti masada bulang-bulang didatui, dileo do piso si tajom. Dung masok datu manoktor, masok mana sida sude na manoktori, didaik ma paghohas ni paghohasi sude siat alaman. Lau masida tu bagas ni si jonaha, dungi didipui maidahan tu pinggan, dibayan akan na poso ni si jonaha na mapinggan beju huti. Dung maktiko akala hilai sa punguan, lasongoni nang aka bogu-bogu dung nunga maktiko mangan mana sida. Sunna sida mangan makhatam mas jonaha. Hamu ali aka amang idahan haruan mai tapangani, pauandang mona kita di goraon. Jala nungata lu musuta. Molo masai bolilan hita muse, say mate mamusuta hita bain, asa taulai mangan hogbo, bain horwata songonon. Dungi, dilion mapoku di musu na binununai tu ulu balang, poku ni musu na pitu mai, na mati binunu pak ni pangan ni sionaha. Dungi dilion ma upadatu dua bisang di balian ni si tajom dilion na di alamani dok bulang-bulang tu datui. Dungi maghata mana mora ni hutai mangalusi hatan ni jonahai. Olo tutuda raja nami, molo magharuan itanaking, pasay haruan magharuan matujolwanon. Dungi sapu mapitubok dung na magharuan ni si jonaha rap dohot dongan na sa huta. Roma pangulu raja maktukok bosi sian huta dolok hoksik. 100 tokop nasida dongan ni pangului. Dung sahat pangului dohot akka dongan na di hutan ni si jonaha hudul mana sida di sopo. Dungi Roma si jonaha disukon mana sida akan naroi. Ale raja nami raja maktukok bosi nunga rohamu tu hutanamion. Badia maalana jalanaha mana niulamunaon na niulamuna tuson. Tengok tu suku-sukumu ale jonaha. Aha ala na ubay na rohami baoto na kami do gabe pangulu ni rogamu naon iman na dopak raja maksubadolok ni na raja maktukok bosi. Molo na pangulu dohon nimu ale raja nami ubay na ro tu hutan namion bana denggan mai tutu na di dokmi raja nami. Dinas jonaha madok tu raja maktukok bosi. Dungi dilopai maidahan, dimasak madohok juhud, ia dung masak sude ditarui masih panganoni siat bagas dipabuani ma tu sopo. Saat di sopo didipui ma tu pinggani dahani. Dungi mangan ma pangului. Dungsun mangan mandok hatam mas jonaha. Boti doi ali raja nami raja maktukot bosi. Nungaroho nagawe pangulu di pakhata anon. Tung ikot bosuk doho dian lehonon mangan out nagarong. Ia on ale raja nami bamale do hamu ale unang maalani male bahinon mu uhumi raja nami. Dang nama kolik hami raja nami tangok tu si panganau naso sadiai otima. Olo da jonaha anggota ngok tu si panganoni lo dang sari taut ho. Bosuk do hami mangan. Hola not do na upangi do hami unang so maksitomuan ko hamuna do raja maksobadolok asa sodot gogaon ina raja maktukot bosi. Molo olo do aloki magdangdang raja nami papasodot gogaon alai anggo so olo do ibana magdangdang tuau pa unang pasodot gogaon dinas yunaha madok tu pangului. Olo ba jonaha alai leon majolo pangmuna siat beribaun ina pangului. Jadi di leon si jonaha matitina bain pongpang. Dungi didok pangului ma ia nunga hujolo pongpang munaon ale jonaha nuaimpe pabua majolo. Dia mamula ni pagmusuhan munaon
songonot do panggulu nami mulani pangmuson namion. Nagodo pagtunggu tu hutan namion manggilo singgir na tu au. Ala suara gagaghu gabi pamasuk ma au tu lape jala diusung pagutangaki ma au lau mabuan tu hutana. Di tengah dalan di peyakon na mangusung au ima au di dalani ala lau nasida tu harangan mangalului garung nasai makuling-kuling ditobaki. Dinapeaki au di usungan di topi dalani mamulus masih gagjo-gagjo di dok matu au. Aise doho ninna si Jonaha do au alusu. Biasa di usungan inna ibana muse manukun au. Uhadusi bana hudok. Dango lau tapangi bodagi tu bogu ni da tulang. Ima ala na ubain diusung da tulang diku. Pamolosongo ni do Jonaha ua au matu bogu ni tulang mi bodagi. Au masuk tu pagusungan mi di nasi gagjo tu au. Di palua ma au jala masuk baibana tu usungani ima ala na ubain ga baibana di lajja pagutangaki. Iago ma gaja maksud badolok tulang ni si gagjo ditobus ma berenai sia beangan ni halak datu paksa ni ujung. Dongi di musui gaja maksud badolok ma au. Sojoro adong hagungguan madabu so adong sapa aik makuling tu au madegoro ibana tu hutakon magtaban. Tungala ni pitok hidup bahin naso dapat hutau tabanon ma. Nuaing nungamate parangan na ubain hami pitu halak. Ipe ale raja nami si gagjo do naoto. Badohot au naoto. Ibana do si sapok nipi. Dipangido ibana masuk tu sungaki. Jalan malua ma au tutu. Dosakui etongan ale raja nami. Dok majolo. Anggonin nau humu di kohaku. Danga dong dosaku disi. Nunga hami masih bodilan. Nunga masih bunuan. Horas tu hami anggo nasabari baon. Dinas Jonaha madok tu pangulu raja maktuk obosi. Olo mada Jonaha anggo hatami nunga hubege hami. Ope lau mahami jolo tu hutani halak raja maksud badolok. Asa hubege hami hatana. Ipe asa adong panibangion siya kami use ni naraja maktukot bosi. Olo tutu nauli mai nidok ni rajai. Dinas Jonaha mangalusi. Dungi bokat mapanguli rap doh akadongan na sian huta ni si Jonaha magdalam mana sida lau madapoton raja maksud badolok tanah. Dung saat na sida disi hudul mana sida disopo. Roma raja maksud badolok disukun ma raja maktukot bosi do narui nin nama. Ado ale raja nami nani ulamuna obain ro hamu tu hutan namion. Dia lusi naro ima. Na lau gawe pangulu do hami raja nami ubain nago tu hutabon. Molosongo ni do raja nami bana uli mai nyari mi. Si taruan ahek mahamu di hami si taruan soban raja nami. Ai pitu bongin mahami so ada ruak sian tahun. Dina raja maksud badolok madok tu raja maktukot bosi. Molosongo ni balion ma pongpang muna tu son ai nunga hujalo anggo sian si Jonaha asau padomu do pongpang na sian ibanai dina pangului. Olo raja nami dina raja maksud badolok hudi leon ibana tutu pongpang na. Dung di padomu pangului pongpang ni rajai do pongpang ni si Jonahai di do raja maktukot bosi ma. Ba nunga padomu pongpang muna na dua nuaing pe lau mahamu tu balian dang adong behabiaran dang magmusu behamu salering ni hami na makataon. Dungi di lopa masih panganon di pangului dohot akka dongan na bodari nai dung masak mangan mana sida maksogot nai pe dung torang hari mangalopa mamusi nasida dung sun mangan pangului dung sun mangan pangului manogot nai madok hata maraja maksud badolok nin nama. Pegma to dimuna ale raja nami raja maktukot bosi taringot tu si panganon na sosadiai dara nama koli hami da raja nami si bahenod do nasuada molotung malepe hamu ala nioti si panganoni unang sudat di doko uhum na tigor uhum na sitong tu hami. Dungi dia lusi pangului ma dang pola managita hami raja nami anggota gak tu si panganoni nunga bosu kami manga idahan alas jala mahap na maglopat juhud tayo tu uhum na idokmu asa sitong hata honoton baodo
dohonon nami tung hubege hami na masai sia sionaha tung nasapot nipi do berem si garjo baipe dangdanganmu magaragarna. Nian si Jonaha do tu usungan balo ibana magatio dirina tu usungan gabe di palua si Jonaha dana sapot nipi ma nasongoni ia naso olo maninna si Jonaha terpanggil tu boruni tulangna biasa mapitopo sia si garjo di hata ni si Jonahai nadigan mahala di atas ni tano on sangat tu usungan ala ni naso olo ya halak terpanggil dohot boruni tulangna dao to ni si garjo doi asai kondang-danganmu mah goraon hogbo sada 200 pisang mas batuna dahanot 2 apang dina raja maktukok bosi madok tu raja masuk badodok molotung ikon magdangdang maau nimu ale pangulu nami babardandang petaho woloi tikos ni uhummu nina raja masuk badodok dungi dilion raja masuk badolok maluhutna na didok ni panggului mandok hata ma muse panggului ninna ma hudok pe songoni ale raja nami nang olo do si Jonaha mangolohon songonna hudoki godang ni dangdangmu asa sodot goraon molo swadongan non songonna hudok kami i di jalo si Jonaha pultop do goramuna on andot bahinon nami alai molo majua do si Jonaha dangolo majalo songonna hudok kami i pos koham talu dono si Jonaha bayanon na masih bodilan nina pangalui madok tu raja maksud badodok dungi lau ma panguli tu hutan ni si Jonaha dung sahat ho di hutai hudul mana sida di sopo ni si Jonaha bea do ale pangulu nami tagabo do sodot goraon haton muna ninas Jonaha madok tu raja maktukot bosi molo olo doho Jonaha majalo saras pisang dadang di raja maksud badolok hogbo sada dahano 2 apang basodot magoraon nina pangului olo amang pangulu nami molo nunga olo aloki magdangdang pasodot matutu goraon raja nami ninas Jonaha madok du pangului molo songoni padok muale Jonaha saut ma magujung goraon nina pangului dung torang ari jalasun mana sida mangan pangalui doh akka dongana bokat ma pangului tu hutan di raja maksud badolok dung saat na sida tu hutai lau mana sida hudru tu sopo ale raja maksud badolok leon ma maksogot dangdang mi nasa na hudok kami i hulang na asal buat kami tu si Jonaha sodot ma ago goraon nina pangului mandok tu rajai olo ba pangulu nami mangguduk doau di hatam munai ugarang masude dangdangna tu si Jonahai nina raja masuk badodok dungi dilion ma sude dangdangi dung torang ngari maksogot nai dibuan pangului masude dangdangi jala bokat mana sida mandapoton si Jonaha tu hutana saat mana sida tu hutai hudul mana sida di sopo nungabot ari jadi mangan mana sida bodari nai maksogot nai dung torang ngari jala dung sun na sida masih panganon di dok pangului ma ale Jonaha nunga ubo kami sude dangdang ni raja maksud badoloki dungi di pasah matututu si Jonaha dangdangi sudena dungi ditulang masa dahobo panulan ni raja maksud badolok marobo mahogoi magdodoni siamunna siap bigang na dukicang jadi nina raja maktukot bosi ma ale Jonaha sai nagodo pe tunggu tuho huida sian hago boni hobon panulan ni raja maksud badolokon dungi dia lusi si Jonaha ma pangului ninna ma babolo go tunggu raja nami bolas doi sai nagararon do anggo utang jala sai natugodo anggo singir nunga di pagdua juhut panulai masak mai dahan di bagas dungi masak manang juhut jala di pabuani na posoni si Jonaha matu sopo pangano di pangului do akka dongana mangan matutu pangului dung sun mangan mandok hatam mas Jonaha di dokma boti dodal ale raja nami
sotong didok hamu to isu tangyo tu si pangano na sosadiai batuk motik bei nu aseng pangulu nami na soada do dapot kami. Si titi ma siop pagaja nami kolang-kolang pangagau na sosadia pe nu aeng na upatu pahami i sekonang ma pinasuna. Songonima daraja nami unang managita hamu tangyo tu si panganoni olo tutu jonaha danga dong husa kita hami anggo ho anggo tangyo tu si panganoni dong atung bosok hami manga iddahan nalas mahap maglopat juhut ungalas rohanami nungasun goramunaon ubai kabi dang nialomi dunga sahato sude tuho sudena tinuktuk ni si buruk niagata ni si borok dunga saya goramunaon huhata hami pangulu binege ni amatta situan na torop ima didok pangului raja maktukot bosi tu si jonaha. Jadi dialusi si jonaha mahata ni pangului nindama olo da amang pangulu nami bulung ni idot tu bulung ni longa bulung ni motung si magdua rupa hata ingoton ma naung ni dok ima da ale amang ka pangulu nami magodang dakdanak si tok kai balupa ninna si jonaha songoni matutu ninna pangului dungsung mangan nama hatai bokat mapangulu gap dohot akadongan na lau tu huta ni raja maksud badolok dung saat disi di dihon ma simulak ni hogbo panulai tu rajai dung di jalo juhut simulaki di lion ma nasida mangan bodarina torang arina di lion ma muse nasida mangan dungi pe asa makatai muse sudena boti mai gogaon nunga magujung di hate hamu nunga tung dengkan sudena maulia te madi hamu tuani ma go hamu makata gogaon asa tiuk sudena so ada be si habiaran so ada memaga si tagamon ina raja maksud badolok ima tutu ninda pangului alai nunga magodaku hagugianmu ale raja maksud badolok upaula pe masmi deba tuho tungi di paula pangului ma narobi ima sian binuat nahian sian raja maksud badolok olo da raja nami maulia te madi hamu ninna raja maksud badolok dungi mulak ba raja maktukok bosi tu hutana.